اي ثمثي سمثين ويقاد غادي توالين. السلام عليكم ورحمه الله. الزلف اللون مرحبا سي سوان تزررت ان المغاربيه ثديان تبوسكي غاد نغال فاش يضرون يعني ام كي تزرم لي تاكاريكي ذو قلنا وسرتي يعني ثوالام الحاله والطاس ويقاد غادي يقارن الحاله ماشي الحاله يقص فرحن عند اثر الحو للجزائر وفا لالجيري وكذا سقسي يخدم ماس بوضياف الله يرحمه ربي شحال سنين ارد فير يسقسينا كين ولا ثان ذكرات ديانين يقدران دي ثاكرايا كين ولا البرلمان صافي ثلاثة سمانات يحبس ان ولا وكذا دي قارن الى الجزائر تكمل دي الحاله اثلا لقس الاستمراريه لا كونتينيتي دو سيستيم نولا وكذا دي هضرن سي الجهه اللي ظن مقارن لو سانكيام موندا يعني ماس عبد العزيز بوتفليقه هذه كمل ذي ويس خمسة أد نغال ضغن أم خير توالين في موران بارا خاصة ثمورة فرنسا ثفرنسا جين على دي تسن وقد دي قارن يتابع نمون تبور ثنا غرد قارن جميل زير ثو في مانيس دي الحالة إثل ذيس الحالة نسرثيث الحالة نتذمسة الحالة أمتي مقبل أدنا بدو ثدو ثنا غنو حد نسل نصير مزاوي دي تقرير أجود نغال أرغور فرنسا ورث دون لذ الموندان ولذ الكونديدا وجيديون الأخبار إدي نورميس ليبرتي وذين ديوران ذاغن ذا غوميس الوطن إدي فرنسا وعلى حساب نسن الحكومة فرنسا غتقيم سلف عيد ذي تفرنت نسلويت نزوج الاف وسعتاش أراديلين ذي تمورثنا ما إلا إصحاء الخبارة قيغ المعناس فرنسا تزويغ فاسنيز ذي الفوطن أفريل زوجة لفو السعتاش ذينها ثرايلين ذي الصلاح قيو ثنتما ذو قذفو كونتر طايض إمين حصايا كان ذكر يرسن أمن نغبو الشانون ينده أن ورد يحلين تسوتي ويض لدغا والسنة قاعدين سي الجهة النظام ويضوالا ذكن ذي المحال فرنسا تسقيم تسك شمال غيمانيز ذي الأمور نسرتي ثنت مور ثناغ وتسعاد من الفوط دي تدون ذاك نساعة غزال أرغرنا إكساعة غزال غار ويدي سحفي فيرن غفلي زانتيرين سن إلا ندي الزاير أيا كي غادي يرنو غار تصريحات باجولي غادي يوتنس القساح ذي الحكم من سلواي عبد العزيز بوتفليقة ذاك نسي ماشي لينك طفان الروحيس أيا كي غادي يسكرسن تسوى غافي مضبرون وذافونا غاف الدولان الجزائري لان يري فردان ولا يتسيدير نيوت نتزغانت نتسرثي ثمقرن إيمي ورعاد ثمسالت نساعد بوحجان أورث بويض غار تفراث مرحبا سي سوين في قلت نظام شكرا على سيرام الزهوي في التقرير كي سلفرح مقران قال لي كي ناخذ كي ديال البلاطو ما سيدي رونوغان مسناودي السرثيف اناليست بوليتيك سيدي السلام عليكم ازول فلان أزول ميرسي بور لافيتاسيون يعطيك الصحة سي إدير سي الفرحة مقراني قال لي كي ناغ ميس رشيد نكاس ذا سلوي نو كافر الام جي سي بريزيدون دو موفمون بور لا جونيس اي لو شونجمون ام جي سي سي رشيد أهلا بك مرحبا بك أزول فلاك أزول فلاك يا سي ناصر الجودي وشكرا على الدعوة يعطيك الصحة توجور ان بليزيغ دو فو روتروفي إيسي سور فوتر مانيفيك بلاتو يعطيك الصحة سي رشيد هذه اللي كيدنا غن مس عبد الوهاب زعتري ذا سلمادي سداويث بروفيسور اونيفرسيتي دو كونستانتين بوليتيكنيسيا سي عبد الوهاب السلام عليكم ازول فلات مرحبا بك وعليكم السلام ازول فلون مي سالوتاسيون ا فوز انفيتي او تيلي سبيكتاتور يعطيك الصحه سي عبد الوهاب ادنو غال وكذا ما سيدي رونو غان ذا كيل هذو دوسيس سيدير التصيق تقثن ووال يعني سي ديرني تون بارل بوكو دو du cinquième mandat, des présidentielles 2019. On a vu les événements, yani, surtout après l'affaire de la cocaïne, elle a montré beaucoup de choses, la purge au sein de l'armée qui était historique, cette purge. Et on voit un parlement qui est bloqué, les déclarations de Bajolet, l'ex-ambassadeur en Algérie. Et là, un article sur Liberté, un article d'Il Ouattan qui dit clairement que la France ne se gère pas dans, yani, dans les affaires des autres pays. Effectivement, tout ce qui s'est passé en Algérie récemment, cette purge jamais égalée au sein de l'armée et même des services de sécurité, plus l'affaire du blocage institutionnel où l'appareil du FLN prend en otage toutes les populations et même une institution prestigieuse qui est une... l'Assemblée nationale, où, là où doit s'exercer la démocratie entre les différents courants politiques, ça c'est inadmissible. Évidemment, il y a eu entre-temps les déclarations de M. Bajolet, qu'il faut le dire, c'est des déclarations de l'ex-ambassadeur.
Il a la double casquette d'avoir été directeur général de la DGSE, c'est vrai, mais le droit de réserve en tant qu'ambassadeur s'est écoulé. Et donc, il s'est exprimé sur le volet Algérie. Il a fait des interviews sur Nouvelle Op, sur Le Monde, etc., etc. On y reviendra peut-être tout à l'heure. Mmh. Et voilà que le Quai d'Orsay invite quelques journalistes à venir débattre à Paris sur la situation en Algérie. Je tiens à dire aux téléspectateurs que il n'y a pas que des journalistes. Durant toute l'année, il y a des sociologues, il y a des historiens, il y a des anthropologues, il y a une société civile qui est invitée régulièrement au Quai d'Orsay pour un échange de points de vue. Ils font leur boulot, eux, par contre, et ils communiquent, chose que nous ne faisons pas, nous. Concernant les deux articles, moi, ce qui me frappe en première lecture, c'est que ces deux journalistes qui opèrent dans deux quotidiens différents, un pour l'Ouattan et l'autre pour Liberté, c'est exactement le même titre. C'est-à-dire, Paris ne soutient ni mandat ni candidat. Ils ne disent pas, Paris ne soutient pas le cinquième mandat. Très important, c'est du langage diplomatique. Ensuite, ils disent, c'est la stabilité et la volonté que nous avons de continuer à entretenir un dialogue politique nourri de très haut niveau avec les autorités algériennes. Ils ne disent pas avec la présidence de la République, avec les autorités algériennes. Sous-entendu, les institutionnels, l'armée, les services, etc., etc. Et pour en revenir à quoi ? C'est qu'ils nous disent qu'ils n'ont pas d'influence sur la décision que prendraient éventuellement les Algériens, puisqu'ils disent que c'est les Algériens qui vont choisir leur programme, leur candidat, etc. Je crois que là, on prend la classe politique algérienne pour des, on va dire, en restant poli, pour des idiots, et qu'on prend les populations algériennes censées réfléchir pour des personnes qui ne réfléchissent pas. Pour moi, il est clair qu'au vu des relations passionnelles, passionnées, dues à l'ordre colonial français, du passé historique entre les deux pays, il est impensable que la France n'ait pas son mot, pas son mot à dire, je n'irai pas jusque-là, mais disons à instruire, on va dire, entre guillemets, la direction que doit prendre le pays en déverrouillant le champ politique, en rétablissant les libertés individuelles et collectives. D'autant qu'entre nous, Algériens, entre le pays algérien, entre la présidence de la République algérienne, censée représenter tous les Algériens, et la République française, on n'a jamais eu de relation d'État à État. Elles existent, mais elles sont largement dominées par une relation qui est en soubassement, c'est des relations de réseau. J'ai rien à apprendre aux Algériens qui suivent l'évolution des relations. Et le réseau passe quoi ? Marquiani, Yves Bonnet. Les questions se posent à ce niveau-là. Et on n'a pas eu de... C'est vrai qu'un ministre peut arriver, débattre d'un plan ou d'une coopération de haute qualité, etc. Ça, on l'a vu avec Idriss, ça, on l'a vu avec Hollande. Mais est-ce que les choses ont changé avec Macron ? Beaucoup d'observateurs disent que Macron, la politique de Macron, est différente de celle d'Hollande envers l'Algérie. D'abord, on voit la situation qui a stagné politiquement en Algérie, et ça inquiète la France. Oui, évidemment, parce que lors de la dernière visite, alors que c'était prévu une visite d'État du président Macron... Et on se rappelle, pardon. Je m'excuse, je coupe la parole. Quand Macron a commencé à marcher pendant sa visite sur les rues d'Alger, il y avait cette conversation avec le jeune Algérien, il lui dit « on étouffe », Macron lui dit « desserrez-vous ». Voilà, tout à fait. Et ça, je pense qu'il y avait une symbolique dans ces... Ça peut être interprété comme ça, d'une manière symbolique, que la jeunesse puisse s'impliquer, imprimer un autre cap à... Mais ça renvoie aussi à la capacité des politiques algériens qui sont capables de se fédérer pour un changement de... On parlera de ça après. Très bien. Ce que je veux dire, c'est que Macron, quand il est venu en Algérie fin décembre, je crois au courant décembre, ensuite il est parti au Qatar, il était venu pour une visite d'État. Elle a été réduite à une visite d'une journée. Il paraîtrait, d'après quelques indiscrétions, que le président Macron aurait dit aux autorités algériennes que c'est dommage que l'opposition algérienne n'est pas incarnée, n'est pas assez forte. Sans ça, les dés auraient été rejoués. Ça, c'est un. Et deuxièmement, dans le même ordre d'idées, il voulait leur dire que vous avez de la chance. Et ce que vous nous vendez là, c'est-à-dire... La stabilité contre le statu quo, ça peut pas tenir. Ce n'est plus possible. Que nous soyons dans une espèce de statu quo, et les Algériens leur disent, vous êtes obligés de souscrire, parce qu'il y va de la stabilité de l'Algérie. Si l'Algérie s'effondre, c'est le Maghreb qui s'effondre, et avec toutes les conséquences sociales, migratoires, etc. Très bien. Rachid Nekez. Anna, tfadl.
J'allais vous poser la question, mais je pense que vous voulez... Je crois qu'il ne faut pas s'illusionner sur la stratégie du président Macron en Algérie. Et ça a commencé avec les 5 faux échanges téléphoniques qu'il a eus avec le président Bouteflika. Je vous rappelle que dès qu'il est arrivé, il a dit qu'il avait eu des appels téléphoniques, des conversations téléphoniques avec le président Bouteflika. Tous les Algériens savent que ce n'est pas possible. Que l'Élysée a confirmé. Donc c'est du mensonge diplomatique à répétition. Et le fait qu'il ait fait cette visite officielle en Algérie d'une journée est la démonstration que le président Macron s'inscrit dans la même politique que celle du président Hollande, Sarkozy et Chirac, c'est-à-dire dans la même politique de stabilisation du régime algérien en échange d'intérêts énergétiques. Vous avez entendu ce qu'a dit, le régime maintenant n'est plus stable, comme vous le décrivez. Ça veut dire que c'est devenu, au contraire, une instabilité. Parce que tout est bloqué. Moi, j'ai mentionné dans mon intro comment le Parlement est bloqué pendant 3 semaines. On ne sait plus qui gouverne en Algérie. Qui prend la décision? Les sorties de Bajoli, ce n'est pas comme ça. C'est un ancien de la DGSE, c'est un ancien ambassadeur. Donc, il ne peut pas dire des choses comme ça. On va commencer par l'APN algérienne. L'Algérie est un régime présidentiel. L'APN n'a aucun pouvoir. Je connais Kanisma Bouhadjar avant cette affaire-là. Personne ne connaissait Aïd Bouhadjar en Algérie. Je crois que le régime algérien est beaucoup plus fin, beaucoup plus intelligent qu'on ne le croit. Il a réussi à créer une instabilité dans la stabilité. Il n'y a pas de manifestation avec 500 000 personnes à Alger, à Oran, ou à Constantine ou à Sétif. C'est très, très calme l'Algérie aujourd'hui. Il y a des petites personnes qui se plaignent par-ci, par-là pour demander un logement ou leur dossier d'ADL de 2001. Mais globalement, le régime sécuritaire est tellement puissant dans les centres névralgiques algériens que le régime algérien a réussi à faire croire aux Allemands, aux Français, aux Anglais, aux Italiens, aux Américains, aux Russes qu'il tient la population. Et force est de constater qu'il la tient. Non seulement il tient la population, mais il tient l'opposition. Quand vous voyez. On voit dernièrement ces luttes claniques qui s'intensifient. C'est entre eux. Et c'est entre eux. Comment c'est rien? Il y a souvent eu des luttes au sein des dictatures elles-mêmes, mais cela n'a pas. Mais jamais avec cette intensité. C'était l'une des questions qui se posent. Là, on avait un président qui était là. On n'a pas de président. L'APN qui est bloquée. La purge au sein de l'armée, que beaucoup ont dit que c'était historique. On a limogé. Pour vous, le régime, il est toujours là. Il contrôle la situation. Oui, il a réussi à faire croire aux Algériens qu'il y avait du changement dans l'immobilisme. C'est ça, d'après moi, c'est là l'analyse qu'il faut faire. C'est que le régime arrive à faire croire qu'en changeant des têtes, il y a du changement qui s'opère. Et d'ailleurs, ça mobilise tout l'espace médiatique algérien. Mais ce n'est pas des têtes, on a droit à des généraux qui sont là. C'est des têtes, ce n'est pas un système. Le système reste le même, c'est les têtes qui changent. Adam Akan. Je crois qu'il ne faut pas s'illusionner. Les têtes changent, le système reste. La preuve, regardez, on a... Système, c'est qui? C'est Saïd, c'est Gaït Salah, c'est... Vous savez, d'après moi, le régime algérien, il y a 5 actionnaires. Il y a l'armée, service de renseignement, des hommes politiques, des hommes d'affaires et des multinationales étrangères. Voilà, il y a 5 actionnaires qui se partagent le pouvoir et l'argent en Algérie. Vous savez, on parle souvent des 1 000 milliards de dollars. Mais on oublie de dire aux Algériens, ce n'est pas 1 000 milliards, c'est 2 000 milliards de dollars. Il y a 1 000 qui ont été dans les caisses de la mafia et 1 000 dans les caisses des multinationales, comme BP, comme Eni l'Italien, comme British Petroleum l'Anglais, comme Halliburton l'Américain, comme Total, les gaz de France et français. Donc, c'est 2 000 milliards de dollars. Nous, la mafia. Donc, je crois qu'il ne faut pas se tromper sur ce qui se passe aujourd'hui en Algérie. Vous avez bien vu, moi, quand je vais en Algérie, il y a 15 policiers H24 autour de moi. L'opposition, je leur ai proposé un candidat unique. Vous savez qu'au moment où je discutais avec l'opposition, il y avait des gens des services de renseignement algériens. Il faut le savoir, ça. Ce qui veut dire qu'aucun élément de l'opposition algérienne n'a une marge de manœuvre. Aucun. Regardez, on a une chance historique. On a un président qui est mort-vivant, normalement, l'opposition.
c'est du pain béni, c'est du pain béni. On se fait à la montrache. On a le pro, on est sûr de gagner, Inch'Allah. Mmh. Ben, figurez-vous mais... que l'opposition ne veut pas de candidat unique parce qu'elle est manipulée. Hey, le problème, c'est qu'il faut avoir cette, l'élection elle-même. Il faut qu'elle soit libre et transparente. C'est ça la question. Le candidat, c'est Rachid. Je peux juste on peut s'entendre sur un seul candidat, mais si on n'a pas des élections qui sont transparentes et libres, vous pouvez avoir... C'est la mobilisation qui compte. Vous savez, on a un exemple historique dans notre histoire politique, 91. Pourquoi 91, le fils a gagné? Car il avait des hommes et des femmes qui surveillaient les 60 000 bureaux de vote. Ils ne pourront jamais trafiquer. Jamais, jamais, donc, jamais. Pour vous, la France, elle est avec le système, la continuité du système. Mais c'est à 100%. Ce que vous dites. Mais à 100%, puisque l'Algérie, le régime actuel, garantit les intérêts énergétiques de la France. Mais il n'y a pas que la France qui est avec le régime. Il y a aussi l'Italie. Quand vous voyez, j'étais le seul Algérien au tribunal lors du verdict à bilan. Est-ce que vous savez que Chakib Khalil... Et dit, on aurait dû supporter Boudiaf, il dit que cette situation de blocage que vit l'Algérie politiquement est une menace pour l'Europe et surtout pour la France. Et pourquoi il ne l'a pas dit avant? Pourquoi il ne l'a pas dit lorsqu'il était directeur général de la DGSE jusqu'en 2017? Pourquoi ces gens-là attendent d'être hors-circuit pour parler? خاصنا بلي الشعب تاعنا يدير كارطة تاع الفوت ويروح يفوتي ضد هذه المافيا ان شاء الله في افريل بروشان ونوقفوا قدام كاع المكتب الاصوات il faut qu'on se mobilise qu'on soit présent devant les 60 000 bureaux de vote et on a besoin ni de la France ni de l'Italie ni de l'Amérique. Très bien, peut-être Idir il aura quelque chose à mais je vais passer la parole à Abdel Wahab après je reviens à vous si Idir Abdel Wahab Zaatri سمعت يعني واش قال رشيد نكاز يعني quelle est votre lecture par rapport à cette influence de l'étranger, en particulier de la France, par rapport à ces élections qui vont venir. Yani, dans quelle situation est le champ politique algérien maintenant? Oui, c'est vrai, l'influence de l'étranger est complète. L'influence, elle est même totale. Sans l'aval de quelques puissances étrangères comme la France et les États-Unis, ce pouvoir ne tiendrait pas, comme l'a dit Trump au roi de l'Arabie Saoudite. Il ne tiendrait pas quelques jours, quelques semaines. Donc cela reste vrai pour les pays arabo-musulmans qui sont, dont les pouvoirs sont illégitimes, ensuite ils sont incompétents et ils sont corrompus. Donc ces systèmes-là sont très fragiles, mais bon, les Occidentaux, ils les laissent s'entretenir, continuer jusqu'à la faillite totale, jusqu'à l'implosion ou l'explosion. Donc, même si Abdel Wahab, on peut arriver à une implosion, la situation elle est très inquiétante. On a vu, et on revient dessus malheureusement, ce qu'a dit les déclarations de Bajoli, la situation elle n'est pas aussi apaisante. Et ça, c'est un risque pour le bassin méditerranéen, pour l'Espagne, pour la France, pour l'Italie. Si l'Algérie, Allah yestard, d'ici demain, il y a une implosion, c'est des milliers, des centaines de milliers de réfugiés. Oui, oui, Nasser Khoury, nous sommes déjà dans l'implosion. Nous sommes déjà dans l'implosion. C'est une implosion qui est cachée. Les Algériens fuient. Nous avons les Harraga, des boat people. Nous avons des gens qui sont fuis avec des visas et qui ne reviennent pas. Donc, les gens ici souffrent. Ils n'ont rien à dire. Ils vivent la pauvreté. Ils encaissent des situations catastrophiques. Pas de bonne médecine, pas de conditions de vie respectables. Donc nous sommes déjà dans l'implosion. Elle n'est pas à venir, nous y sommes déjà. Maintenant, les Français ont-ils peur de ça? Non, ils savent contrôler ça. Ils ont fait des guerres, ils ont envahi des pays, ils ont démoli des pays. Ils savent contenir ça. Ne vous en faites pas, ils savent. Ils ont vu qu'est-ce qui s'est passé au Liban, qu'est-ce qui s'est passé en Libye, en Égypte. Ils peuvent contrôler ça. Le problème... Le vrai n'est pas ce que dit Bajoli ou un autre Français ou un autre. Le problème, Bajoli, il a écrit un livre, c'est dans l'ordre des choses, c'est un politicien français qui a travaillé pour les intérêts français. Maintenant, en fin de carrière, il écrit un livre pour décrire ce qu'il pense être, pour participer à l'histoire, en fait, à sa manière, de son point de vue. Maintenant,
Pour nous, Algériens, il ne nous apprend absolument rien. S'il dit que ولكن سي عبد الوهاب يعني الواقع هذا الواقع il est juste. يعني نهضروا tout est bloqué, c'est un blocage, un vrai blocage d'un pays à tous les niveaux, que ce soit au niveau du système politique, que ce soit au niveau يعني de son économie. Et ça, c'est un danger. Et beaucoup de questions. Pourquoi on continue à gérer le pays de cette façon? Oui, oui, mais la question qui se pose, c'est que nous savions déjà, et la plupart des politiciens, y compris vos invités, ils ont déjà dit depuis quelques années que l'Algérie va en faillite en fonctionnant de cette manière. La structure même de notre système politique, son isolement, son désapprobation de toute concurrence politique ou économique, fait que ce pays ne peut pas aller très loin. Ce que je veux dire, c'est que Bajoli ne nous apprend rien. S'il ne nous dit que notre président est une momie, nous le savons, nous l'avons vu, on ne l'a pas entendu parler depuis quelques années déjà. Maintenant, s'il nous dit que nous avons une économie qui est défaillante, nous le savions déjà, elle a été défaillante depuis les années 80 déjà. S'il nous dit que notre économie est mauvaise, elle est mauvaise. Maintenant, lui, son rôle, c'était de travailler pour les intérêts de son pays. Et les intérêts de son pays, ils ont été très bien préservés. La France n'a jamais été en bonne situation concernant ses intérêts avec l'Algérie, comme l'époque Hevitsa Bouteflika. L'influence politique, elle est grandissante chez nous. La dépendance économique, elle est totale. Les voitures, nous consommons français. Les grands projets, c'est français. Les équipements, c'est français. Les blés, c'est français. Donc, notre langage est devenu français. Même dans les instances internationales, notre langue est officiellement l'arabe ou l'almazir. Nous parlons comme un français. Notre dépendance culturelle, elle est totale. Nos devises, nous les plaçons en France. Nous achetons des biens en France. Nous dépendons totalement de la France. Donc les intérêts de la France sont garantis avec ce pouvoir, un tel clan de ce pouvoir ou tel autre clan. Ils ont un peu de concurrence avec les Américains, avec les Chinois, avec un peu les Allemands, cela est vrai. Mais l'influence française reste dominante, ils ont leur relais, ils ont leurs sociétés qui sont protégées ici, donc ils ont, disons, les 70 à 60... Donc, c'est Abdel Wahab, quand il dit, Rachid Nekez, que la France... Elle soutient la continuité du régime. Est-ce qu'on est dans cette logique? On doit dire aussi que Macron n'a pas tranché. Ça reste quand même, on hésite au niveau de la France de soutenir un cinquième mandat, on hésite que cette situation continue. Il y a beaucoup d'hésitations par rapport à l'ère de Hollande. La France, elle a déjà garanti ses intérêts avec le troisième mandat, le quatrième mandat, le cinquième mandat ou le sixième. Avec ce mandat, avec Bouteflika, avec un opposant à Bouteflika au sein du régime, un clan opposant, les intérêts français sont garantis pour de longues années. Parce que la relation de ce pouvoir avec la France, c'est la relation qui a été décrite par France Fanon. Le problème, c'est que nous étions colonisés à l'indépendance. Un groupe parmi nous a colonisé l'Algérie. Il a repris la position des Français. Nous sommes colonisés par un pouvoir illégitime, incompétent et corrompu. Même Ibn Khaldoun, il l'a déjà dit bien des siècles avant en France Fanon, les vaincus suivent toujours, admirent toujours les vainqueurs. Donc, dans le sens. Donc, nous rêvons d'être Français. C'est pourquoi notre ministre de la Santé, au lieu de restructurer, de travailler, d'améliorer les conditions de nos hôpitaux, il emmène sa femme. Il n'y a pas plus grande insulte pour les gens, rien que ça. Il emmène sa femme en France. Nos ministres vont tous, nos députés vont se soigner en France. Donc les Français savent que nous sommes dépendants d'eux en tout ce que nous faisons. Nous avons été incapables de fonder un pays respectable, un pays avec une économie et une souveraineté respectable. Donc, le cinquième mandat, si les Français sont avec le quatrième mandat, on peut changer les têtes au sein de ce pouvoir. La politique et les intérêts français resteront garantis. La France, elle est tranquille sur ce plan-là, bien sûr, de temps en temps. Oui.
Très bien, reste avec nous, c'est Abdelouham. Regarde, Mana, Yedir Adouran, Larorok, est-ce que l'intérêt de la France est dans la continuité de ce système? Malgré que, on a vu beaucoup d'hésitations, surtout chez Macron, et je pense que peut-être vous allez confirmer ça, ou, c'est une situation qui est inédite. Ils savent qu'il y a un vrai blocage politique, un président qui est malade. Et est-ce que la France veut cinq années de Saoud ? Maintenant, la France, évidemment, moi je souscris à ce qu'a dit notre ami de Constantine, pas entièrement, mais en grande partie. Mais la France a ses intérêts, l'Algérie aussi a ses intérêts. Ça paraît évident. Le souci, c'est comment articuler nous, en tant qu'Algériens, et d'avoir des relations de partenaires, d'égal à égal. Moi, je souscris quand il dit on n'a jamais construit une nation, parce que le problème, c'est la nation. On n'a jamais construit un État, une économie. On n'a jamais pu capter la demande sociale, la demande culturelle de la jeunesse. On est arrivé à ce niveau-là. Là, nous sommes en train d'analyser les éventuels désirata ou projections de l'État français. Moi, je vous dis honnêtement, je rejoins l'avis de notre ami de Constantine, les intérêts de la France sont préservés pour de longues années. Ça paraît évident. Mais pas uniquement d'un point de vue énergétique, même dans les services, si vous saviez ce qui se passe, par les études qui sont faites à l'extérieur, qui sont commandées par les donneurs d'ordre étant algériens, mais c'est des sommes faramineuses. Et c'est des niches qui se sont réservées, parce que c'est des niches de corruption en plus. Donc ça paraît évident. Mais pour en revenir à la question de Macron, Macron surveille ses intérêts et les intérêts de la France. Mais il arrive un moment où il se dit, les Algériens leur disent, voilà, nous on veut la stabilité. Vous avez très bien dit, là, quand vous êtes intervenu, pour le jeune qui dit « on étouffe ». Mais ça, c'est un message subliminal. Mais comment s'organiser? Est-ce que la France va prendre le pari d'une déstabilisation de l'État? Parce que si l'État s'effondre, il n'y a pas de leader politique. On a une l'opposition, elle est complètement tétanisée. Elle est atomisée. Tout à l'heure, M. Nekes disait un candidat unique de l'opposition. Ça se travaille. On ne va pas, 7-8 mois d'une élection, présenter un candidat. Et le vrai problème chez nous, c'est la problématique du système. Le FLN, on peut le combattre idéologiquement. Le RND, on peut le combattre idéologiquement. Le Hamas, on peut le combattre idéologiquement. Mais si on reste dans la même problématique de système, ce qui voudrait dire que c'est... on change Pierre par Paul. Notre problème, c'est ce système qui doit partir. Comment, avec quelle force sociale on va s'appuyer pour qu'il puisse partir? C'est ce que disait en subliminal M. Nekas. C'est toutes ces questions d'ordre politique qui doit agiter l'esprit de l'opposition algérienne démocratique. Ça, c'est très important. On ne peut pas y aller. Il y a Mouattana qui est en train de se former. Elle laisse peut-être un grand boulevard et un grand moment d'espérance, mais faudrait-il qu'ils comprennent les véritables enjeux? Moi, je demanderai aux dirigeants, aux militants de Mouattana de se mettre à l'échelle des aspirations du peuple algérien. Et qu'elle ne se soit pas, on va dire, biaisée par des problèmes d'ego, par des problèmes... c'est toutes ces questions-là. On doit rentrer dans le politique. Et c'est toutes ces questions. Mais je vous rejoins tout à fait, parce que l'implosion, elle va arriver. Ça paraît évident. Vous l'avez si bien dit, M. Djoudi. Un Parlement qui est bloqué. Comme j'ai eu à le dire sur un autre plateau, mais moi, j'aimerais bien qu'on me dise quel est le différent politique ou organique entre Bouhadja et Ould Abbas, qui justifierait son retrait de confiance. Quand vous voyez M. Bouhadja, président de l'Assemblée, garant des lois, pas garant des lois, disons, si le président me demande, il y a une confusion des pouvoirs. Tout à fait. Mais c'est des choses élémentaires. Donc, comment on peut laisser passer ça? Et vous voyez une presse qui est atone. Regardez notre diplomatie. Où est la voix d'Algérie? Dites-moi où elle est dans les conflits. Peut-être qu'on sous-traite au niveau du Sahel, ça paraît évident, mais... Au niveau de l'Europe, qu'est-ce qu'on fait? Au niveau de l'Afrique, qu'est-ce qu'on fait? Regardez les Marocains. Les Marocains sont présents en Afrique, dans les services, dans les banques, dans les problèmes de sécurité, dans tout ça. Et nous, avec tout l'argent qu'on avait, on n'aurait pas pu faire un peu d'entrée dans les pays africains, ne serait-ce que dans la CEDEAO, c'est-à-dire les États d'Afrique de l'Ouest. Le Maroc a demandé son adhésion. On va rester délimité comme ça, avec un système qui va nous emmener à la catastrophe. Ce système doit partir. Maintenant, comment? Pas dans la violence, mais comment, disons, rassembler toute l'opposition et dire que notre problème, c'est le système. Et le cœur nodal, c'est l'armée, qu'on le veuille ou non. Là, vous avez, je ne suis pas d'accord avec vous, M. Nekas, quand vous disiez tout à l'heure, j'ai proposé un candidat unique. Depuis 2015, depuis Mazafran 2. Oui.
C'est-à-dire, là, vous mettez les démocrates en face, non pas d'un problème politique, mais par rapport à la gestion d'un système autoritaire issu du mouvement national. Le zaïmisme, mais vous savez, l'Algérie, elle a tout perdu en 62, non pas à cause de Tripoli, simplement. Ça a été le premier coup d'État, l'été 62. Ça a été, c'est parce que l'armée était organisée avant l'État. Et c'est à partir de... Oui, mais évidemment, si on ne revient pas sur cette histoire, si on n'exorcise pas l'histoire, comment peut-on imaginer aujourd'hui dire que les oulamas ont été les fers de lance de la révolution algérienne? Il y a toute l'historiographie qui prouve un peu le contraire. Ils ont conscientisé peut-être l'idée, mais jamais. C'est toutes ces questions-là qui doivent être remises à plat. Et à ce moment-là, que les démocrates algériens ou tout groupe politique qui veut du bien pour le pays... Qu'est-ce que ça engage à refaire un nouveau pacte d'union nationale? C'est tout ce qu'on veut. Il faut créer des débats pour cela. Rachid Nekez, il a parlé d'un point qui était très important aussi, je pense, que la France, peut-être son intérêt, c'est de continuer avec le système s'il y a un changement brusque et qu'il n'y ait pas une opposition organisée, forte. Ça aussi, c'est un risque pour la France. Vous savez, nous avons des leaders de l'opposition, mais nous avons des leaders qui sont tenus par le régime, c'est-à-dire que chacun a un point faible. Et le régime dit à ses leaders, attention, si vous dépassez la ligne rouge, voilà la stratégie du pouvoir actuellement. Maintenant, par rapport à la France. La France, le régime actuel, ça lui convient. Il y a un seul bémol, c'est l'immigration des Algériens qui quittent l'Algérie, ou bien par Zodiac, ou bien par un visa avec un aller sans retour. C'est la seule inquiétude de la France. Et en effet, une des préoccupations du gouvernement français, c'est cette arrivée massive et continue d'Algériens et d'Algériennes de notre pays vers la France. C'est la seule inquiétude. Mais pour le moment, ils arrivent à canaliser cette arrivée de centaines de milliers d'Algériens et d'Algériennes, notamment de très jeunes Algériens, notamment par la voie du Zodiac, ou par l'Espagne, ou par le Maroc, ou par l'Italie. Mais c'est juste, M. Nekez, parce que l'émigration par les Haragas, ce qu'on appelle les Haragas, ceux qui sont morts, la Erhamhum, elle est très marginale. Et là où M. Nekez soulève un point important, c'est qu'on a une émigration par le haut. C'est des fonctionnaires, c'est des médecins. C'est des cadres qui viennent par un visa familial ou un visa et qui restent. Les statistiques de la PAF française sont éloquentes. C'est juste pour rebondir sur ce que vous dites. Je vous en prie, monsieur Edir. Donc c'est la seule préoccupation aujourd'hui du gouvernement français. C'est pourquoi je crois que monsieur Macron voudrait avoir le même type d'accord que celui qui a été obtenu par madame Merkel avec les autorités algériennes, c'est-à-dire que la France puisse renvoyer un certain nombre de milliers d'Algériens vers notre pays. Donc c'est la seule inquiétude à avoir. Sinon, pour le reste, les intérêts énergétiques, Total avec le gaz de schiste ou Gaz de France pour le gaz, que ce soit les entreprises de services, comme l'a rappelé M. Idir, que ce soit l'agriculture, même si on constate un petit changement au niveau de la politique d'achat de blé, notamment avec notre partenaire russe. Les voitures, où en effet, le niveau des importations a drastiquement baissé depuis 2014, depuis la mise en place de la politique de Takhachov. Donc globalement, il ne faut pas se faire d'illusions. La France veut maintenir la stabilité du régime. Le rêve de la France, c'est d'avoir un dictateur algérien qui parle et qui marche. Mais comment maintenir ? C'est important. Comment maintenir ce système ? On est à quelques mois, c'est Rachid, des élections présidentielles. Rien n'est clair. Il y en a 4-5 mois. Rien n'est clair sur le champ politique algérien. Ni Abdelaziz Bouteflika s'est déclaré pour un cinquième mandat, ni l'opposition. Un consensus a été trouvé avec les différents acteurs de ce régime pour dire qu'il y a un éventuel candidat qui remplacera Bouteflika. On parle de la continuité du système, mais tout est flou. Pourquoi vous dites que c'est flou? Il n'y a rien de flou. Si je peux me permettre, M. Nazarjedi, il est où le problème? Le président est toujours là, il reçoit devant la communauté internationale et devant le peuple algérien, Khawef, Mme Merkel, les choses avancent gentiment. Le président s'est toujours déclaré au dernier moment. Vous allez voir, il va se déclarer, ou ses amis, monsieur Oudiria, va le déclarer pour lui, fin février. Donc, pour moi, il n'y a rien de flou. Vous savez, tant qu'il n'y a pas... Donc, vous pensez qu'il y aura un cinquième mandat, c'est aujourd'hui, ça? Aujourd'hui, il n'y a pas de contre-indication à un cinquième mandat.
dans le paysage politique algérien. Et l'affaire de la crise de l'APN, ils font de la diversion médiatique et politique. Ils font croire qu'il y a un président de l'APN qui ne s'entend plus avec le président du FLN. Mais c'est de la comédie politique, cela. Le vrai sujet, ce n'est pas l'APN. C'est le président algérien. Est-ce qu'on a fait le congélateur ou la rayah comme? Je voulais juste rebondir sur l'affaire de quand Mme Merkel est arrivée en Algérie en visite pour la journée. Il y a un journaliste algérien qui a dit, dans son émission, il a dit, d'après une information que j'ai, le président Bouteflika n'a pas prononcé une syllabe. Ça, c'est un. La deuxième chose, c'est qu'elle est venue régler un problème de politique interne à cause de son ministre, qui est anti-immigration, pour régler le problème des sans-papiers algériens qui devaient rentrer. Les Algériens ont donné leur accord, mais ils ont demandé une seule chose, que ce ne soit pas des charters qui les ramènent, que ce soit, ils ont droit à 5 par vol, hein, et qu'ils assurent par des tests ADN biométriques que ce sont bien des ressortissants algériens. Et pour moi, c'est une humiliation. Très bien. C'est Abdel Wahab, quand on entend Rachid Nakaz dire que tout ce qui se passe, c'est de la diversion, c'est de la comédie politique, et le cinquième mandat est bien là. Qu'est-ce que vous en pensez? Il y a un vrai problème de fond concernant l'avenir immédiat de l'Algérie. Le système politique HEDA n'a pas de problème parce que nous n'avons pas une opposition organisée capable de servir d'alternative immédiatement. Donc il a réussi depuis des années à démolir toute capacité. Est-ce que vous pensez, c'est Abdel Wahab, c'est un facteur qui fait peur à la France aussi, le fait qu'il n'y ait pas une opposition forte organisée, un contre-pouvoir, c'est l'absence totale de cette opposition. Exact. C'est ça qui donne la main haute à ce pouvoir. Il peut, s'il veut, donc poursuivre le cinquième mandat sans problème, qui va s'opposer. Si les Algériens ne sont pas capables de s'organiser pour servir d'alternative, la France n'en a que faire parce que, pourvu que le cinquième mandat entretienne ses intérêts, et ça sera le cas. Hadid, d'une part. D'autre part, ils peuvent prolonger le cinquième mandat sans passer par le vote s'ils veulent. Qui va s'y opposer? Ils vont trouver un subterfuge et ils vont passer. Il y a une troisième possibilité. Ils peuvent changer Bouteflika. Ils ne sont pas forcés de maintenir Bouteflika. Ils peuvent choisir quelqu'un de ce même régime, Gaïd Salah ou je ne sais qui, et le présenter au vote comme ils ont fait. Même Boumedine, ils ont amené Chadli, ils ont amené Boudiaf, Bouteflika, ils emmènent qui ils veulent tant que vous n'avez pas d'opposition organisée avec le problème des Algériens. Maintenant, la France. La France, tant qu'elle garantit ses intérêts, que ce soit que vous appelez votre président Boudiaf ou la Bouteflika ou la Ammar ou la Saïd, c'est du pareil au même. Il est vrai que l'influence de l'étranger, elle est très très importante pour ce régime. D'ailleurs, le peu de changements qui ont été effectués, ils ont été effectués par suite de la pression étrangère. C'est le cas de Tighine Sourine. Toute la sécurité militaire, l'ex-sécurité militaire général Toufik, qui était un petit dieu en Algérie, il a été balayé, non pas par nous Algériens, il a été balayé parce que les Américains et les Anglais, suite aux assassinats de l'affaire de Tighine Sourine, il y a eu assez de morts européens. Alors, ils les ont dit, déguerpillez ou nous prenons l'affaire en main. Le deuxième cas des changements, c'est les changements que nous avions vus les derniers temps avec l'affaire de la cocaïne. Les USA, ils ont une liaison directe entre le dollar et de la cocaïne. Ils ont un droit de regard sur ça. Eh bien, ils avaient déjà le dossier et ils ont dit à ce pouvoir pourri, on va vous nettoyer, on vient vous nettoyer. C'est pour ça que l'Emle, qui était chargé de notre sécurité, s'est vu balayer comme une feuille morte. Donc, l'influence de l'Europe ou des États-Unis ou de ces pays-là, elle est très, très importante, mais ça ne les intéresse pas. Nos affaires internes, ils les contrôlent jusqu'à un certain niveau. Tout ce qui se passe chez nous, c'est déjà passé un peu de façon similaire dans la plupart des pays arabo-musulmans. Allez voir si ça marche bien, par exemple,
dans les pays voisins, en commençant par la Libye, l'Égypte, l'Irak, la Syrie, etc. Donc, ils ont peur de ces troubles, mais ils peuvent les contenir, ils ont la capacité de les contenir. Et s'ils voulaient aider l'Algérie pour aller dans le droit chemin de la démocratie, ils l'auraient fait, comme ils l'ont fait pour l'Europe, les pays européens qui étaient immédiatement voisins, ils les ont aidés à installer la démocratie. Mais pour nous, on peut continuer, nous sommes des pays trop sous-développés et leurs intérêts sont tellement garantis qu'on peut continuer comme ça. Très bien. Idée. Par rapport à ce que disait notre ami de Constantine, je tiens pas qu'à vous signaler que l'Égypte n'est pas notre voisin et que les Émirats non plus et que nous n'avons pas à aller chercher notre histoire à plus de 4000 km de chez nous. C'est juste une petite, sans vouloir vous offenser évidemment. Par contre, les Français, quand ils viennent, il faut vous rappeler aussi que c'est la première fois depuis l'indépendance qu'on a ouvert notre espace aérien à des avions militaires français. Officiellement. Officiellement, je veux dire, bien évidemment, parce que ça c'était dû, figurez-vous, à une indiscrétion verbale de M. Fabius. Il ne l'aurait jamais dit. C'est au cours d'une conversation qui a été captée et l'État français a été obligé de... Maintenant, quand les Français ils vont négocier ce cinquième mandat, si tenté, pour la pérennisation du système au-delà de la personnalité du président de la République, soit Bouteflika ou quelqu'un d'autre, ils vont nous dire... Ils vont dire à l'État ou ceux qui dirigent l'État, pour compte, évidemment, vous êtes obligés maintenant de nous aider dans le Sahel. Or, notre doctrine militaire et diplomatique nous interdit d'aller. Est-ce que ça ne va pas être des éléments de pression pour acter le cinquième mandat du président? Parce qu'il faut revenir à ce qu'ont écrit les journalistes. Ils n'ont pas dit Paris ne soutient ni mandat ni candidat. Ils n'ont pas dit Paris ne soutient pas le cinquième mandat ni candidat. Donc ça laisse beaucoup de choses. Quelle va être la facture que l'État algérien, que la République algérienne, au nom du peuple algérien, va payer dans ce contexte particulier qui va amener peut-être à une refondation de la doctrine diplomatique et de la doctrine militaire? Peut-être qu'ils vont lâcher sur ça pour garantir la pérennisation du système. C'est une question. Je vais dans votre sens, si vous permettez. Bien sûr. Le 6 août 2014, l'ancien Premier ministre algérien, M. Sellel, s'est rendu donc en voyage aux États-Unis. Il avait rencontré notamment le président du groupe Carlyle Group, qui est un président qui représente le lobby israélien à Washington. Et c'est à ce moment-là qu'ont été négociées la vente de 35% du gaz naturel d'Adrar à Carlyle Group, qui représente le lobby israélien à Washington. Donc, chaque mandat, comme disait M. Idir, a un prix. Et là, je suis d'accord. En effet, je pense que la question du Sahel, de l'intervention militaire aérienne française avec la collaboration algérienne va être un élément important pour cautionner un cinquième mandat au niveau de Paris. Il n'est pas dit aussi, excusez-moi, monsieur, je vous dis juste pour compléter un peu, il n'est pas dit que l'Algérie ne participe pas à l'effort de guerre d'opération Barkhane aux frontières. Mais c'est toutes ces questions. Bah, elles sont peut-être marquées par le secret défense, mais notre rôle aussi est de dire pourquoi et dans quelles conditions. Est-ce que ça hypothèque l'avenir du pays? Est-ce que c'est toutes ces questions-là qui doivent être ramassées et qui doivent faire l'objet d'une étude sérieuse. Mais comme on est un pays où l'information institutionnelle n'existe pas, nous sommes obligés d'échafauder des théories qui, pour certaines, sont fantaisistes, pour d'autres, tiennent un peu la route, mais toutes les analyses se rejoignent. Excusez-moi si j'étais long. Non, non, très bien. Une question peut-être qui est posée à vous trois. Quelles sont les alternatives, Mazmara Adnini? On peut dire que l'Algérie peut... En dehors du système, oui, vous voulez dire. Oui, tout à fait. Quelles sont les alternatives qu'on a maintenant? Et est-ce que la France aussi est prête à aider ces alternatives? Les influences étrangères. On ne parle pas que de la France, d'autres pays qui ont des intérêts. Vous savez, moi je pense que pour 2019, c'est un peu trop tard.
parce qu'il faut organiser la société, il faut trouver les thématiques sur lesquelles on peut mobiliser. Et regardez ce qui s'est passé à la CNLDT. L'axe principal, c'était non au quatrième mandat, non au cinquième mandat. On ne fait pas une politique avec non. Il faut préparer une véritable alternative, une alternative politique qui doit être construite sur des thématiques bien précises, insister sur la jeunesse, comment capter, comme je disais tout à l'heure, la demande sociale de la jeunesse, la demande de loisirs, la demande de liberté, la demande et capitaliser tout ça. C'est un travail de longue haleine. Je ne pense pas que dans le courant démocratique sorte un grand candidat avec le charisme nécessaire, la vision nécessaire, qui sortirait ex nihilo de nulle part. Ça peut arriver, par contre. Mais regardez quoi, la difficulté d'avoir 75 000 signatures sur 25 wilayas, c'est quand même assez lourd. Avec un candidat unique, c'est très facile, vous savez. Oui, avec un candidat unique de l'opposition, ça peut se régler en 15 de manière, jours, c'est réglé. Ça peut se régler de manière organique. Mais, comme je l'ai dit tout à l'heure, et c'était des indiscrétions dans l'entourage de quelques faiseurs d'opinion ici à Paris, où M. Macron aurait dit aux dirigeants algériens, il est regrettable que vous n'ayez pas une opposition forte. À ce moment-là, on aurait rebattu les cartes. Ils ont besoin aussi, parce que si l'Algérie s'installe dans la démocratie, ça évitera plein de choses. La liberté, l'économie, les gens libres. Tout à fait. Est-ce que ce n'est pas l'intérêt de la France d'aller dans ce sens aussi? Oui, mais est-ce que la temporalité de la chose, là, tout de suite, peut en faire un axe principal pour la France? La France aussi, elle surveille ses intérêts. Elle ne peut pas prendre le pari. Ça, c'est très important aussi. L'opposition, elle est tétanisée. Elle n'est même plus incarnée au même titre que la présidence de la République. Si vous permettez, je ne pense pas qu'elle soit tétanisée. Elle est instrumentalisée par le pouvoir et non, affaiblie ça, on peut par pas le dire, pouvoir. Non, c'est une insulte aux démocrates qui se battent là-bas. Mais je les côtoie. Oui, mais je les côtoie. Je les connais un petit peu. Bon, il faut quand même que le peuple algérien sache comment ça se passe les rencontres en Algérie entre des opposants. Il y a systématiquement un ou plusieurs éléments des services de renseignement autour de la table. Il faut que chaque jazir ait fait, mais les marcadouches, ils diront, je ne vais pas faire une règle de ça. Écoutez-moi, ça, moi, je vous parle d'expérience. Oui, non, par expérience. Écoutez, vous avez la vôtre, j'ai la mienne. Non, ça, je ne peux pas vous laisser dire ça, que l'opposition algérienne soit toute instrumentalisée. Il y en a qui ont 100%. Été instrumentalisées. Je dis bien 100%. Oui, non. Je n'ai pas dit 99%. Oui. 100% de l'opposition non, maintenant, est instrumentalisée. À partir du moment. En politique, je vais vous dire une chose. On ne discute pas généralement avec ses amis, on discute avec ses ennemis. Maintenant, vous me parlez de la volonté, excusez-moi, vous me parlez de la volonté du système d'imploser toute dynamique de rassemblement, je vous dis oui. Par contre, vous me dites que les leaders politiques algériens sont instrumentalisés, qu'ils émargent dans les services, il y en a sûrement quelques-uns, mais je ne pense pas que vous fassiez une très bien, on donne quelques-uns, 100%. Je vous parle de mon expérience. J'ai rencontré une vingtaine d'opposants politiques. Systématiquement, il y avait des éléments des services de renseignement autour vous de vous la table. Vous connaissez ces éléments de services de renseignement? Mais évidemment, je les côtoie tous les jours. Ah bah très bien. Donc vous en faites partie alors. Dès que j'arrive. Vous en faites partie alors. Non, je suis victime pendant deux ans. Vous êtes victime. Est-ce que vous savez aussi des éléments des services? Ben, je vais vous répondre. Pendant deux ans, j'ai été en résidence surveillée illégale. Il y a 15 policiers à la maison, H24. Dès que j'arrive à l'aéroport, il y a 15 policiers jusqu'à mon départ. Jusqu'à mon départ. Il y a à la fois des services de renseignement, de la police et des agents du DRS, systématiquement. J'ai juste à vous dire ceci, s'il vous plaît, monsieur Doudi. Ni M. Ait Ahmed, Allah yarhamou, ni M. Ben Bella, dont je ne participais pas à les idées, Allah yarhamou, n'ont eu ce traitement de faveur d'avoir 15 mecs des services de sécurité autour d'eux. Vous illusionnez, cher M. Idir. Parfait, d'accord. L'un comme l'autre ont travaillé avec les services de renseignement, au risque de vous décevoir. Ma'alish Rachid, peut-être que c'est un autre sujet. C'est Abdel Wahab. Yani, à quelques mois de cette fameuse élection, est-ce que Rachid Nekes dit qu'il y aura un cinquième mandat? La position de la France n'est pas trop claire. Est-ce qu'il y aura un soutien pour un cinquième mandat ou un soutien pour le système? On a parlé de Hemorouch, comme recours, comme dit Yedir. Mais c'est quoi l'alternative face à cette situation que beaucoup disent elle est catastrophique pour l'Algérie? Elle est catastrophique, elle l'est déjà en ce moment. La vraie solution pour l'Algérie, c'est de se résoudre et de lutter pour avoir un système légitime dans lequel les représentants seront choisis par les citoyens et dès lors, ils pourront être modifiés, changés et
Donc, selon la volonté et les résultats de leur performance aux différents postes de responsabilité. Le problème, comme nous l'avions dit, c'est que le système HADA, il a déjà pour objectif d'éliminer toute forme de contestation et d'organisation concurrente. Là est le problème. Maintenant, les Algériens n'ont pas le choix. Ils n'ont pas beaucoup à compter sur les pays puissants parce que nous n'avons pas beaucoup d'amis. Ces pays-là, ils ont des intérêts et en Algérie, c'est facile parce que vous avez un pouvoir pourri qui est déjà corrompu et corruptible, donc ça va. Le problème, c'est nous avons eu aussi, nous avons la menace permanente quand on veut s'organiser pour lutter contre ce système, d'une. De deux, nous avons eu des expériences très douloureuses à chaque moment de notre histoire, depuis l'indépendance, chaque fois que nous avons voulu changer ce système, on a été tabassé. Nous avons été manipulés, nous avons même été conduits à des guerres civiles. Donc, ces peurs-là existent dans l'inconscient et dans la conscience des Algériens. Mais cela n'empêche pas qu'il faut... La seule possibilité, c'est de permettre l'expression comme nous le faisons aujourd'hui. Donc, de s'exprimer, de refuser la corruption, l'incompétence, de jouer avec l'avenir de l'Algérie au service de puissances occultes qui outre-mer et ailleurs. Et donc, nous avons le mécontentement. Nous pouvons aussi l'instrumentaliser pour nous organiser. Si les partis politiques ont encore une mauvaise expérience avec les partis politiques, on peut s'organiser en termes de syndicats, en termes de régions, il y a différentes possibilités. Les chômeurs peuvent s'organiser, les femmes, donc nous pouvons avoir différentes formes d'organisation qui pouvant s'opposer à ce régime, directement ou indirectement, et cela nous permettra de dégager des représentants qui exprime ce que ces groupes sociaux désirent, et ça sera un petit pas vers la démocratie. Autrement, ce pouvoir-là n'en voudrait jamais de changement. Merci. Un dernier mot de la fin, 30 secondes, Rachid, 30 secondes d'y dire. Moi, j'ai un message d'espoir aux Algériens. أنا نقول للشعب الجزائري واش دور واحكم أخدموا الكارتة تاع الفوت من اليوم حتى ال 31 أكتوبر إن شاء الله باه في أفريل 2019 نخرجوا بالطريقة ديمقراطية قانونية حضارية والسلمية هذا النظام فاسد اللي كسر الجزائر وكسر يعني الحلم تاع الشعب الجزائري راكم تشوفوا ولادنا راهم يموتوا في البحر على هذا الشيء راني نقول لكم واش دور واحكم وكاين الحلول إن شاء الله ان شاء الله ميرسي رشيد يدي وجدوا روحكم il faut aller voter ce qu'il dit Rachid moi j'appelle toute l'opposition à se réunir sans préalable pour un nouveau pacte d'union nationale autour de thématiques précises en ayant pour seule préoccupation comment affaiblir le système dans un premier temps et comment il doit partir et rentrer dans une espèce de démocratisation, de véritable démocratisation, qui prendra, à mon avis, au moins une bonne décade, qui prendra au moins 10 ans pour installer les mécanismes nécessaires afin que tout le monde puisse vivre dans l'espérance, dans l'espoir, et en respectant surtout les libertés individuelles. يعطيك صحة مسي دير أونوغان أوني تاريبي دونك على فان دو سات إيميسيون نبوضر تيغيرا تدويل تبو ساكيات شكرا مس رشيد نكاز إيكلا نيكيدنا مس يدير أونوغان وشكرا مس عبد الوهاب زعتري خاصية كان نهضر دطاس ستروميت أون بوكو بارلي أون فرونسي رشيد يعني بور فو دوني أوسي لا شونس دو فوز إكسبريمي باغابوغ أو كيستيون كون بوز يعطيكم الصحة جبي فو غوتخوفي إن شاء الله ذي أول نتلي خنوين نبغى نسل الرأي نونا في تمثال ثقيد نهضر في اللاس نبوضر ثقيرة ثدويلت النا يعطيكم الصحة قيمة ذي لهنا ربي السلام عليكم ورحمة الله ثاني ميرثنون